Pameneko ndikulira kwa belu pa skulu ine ya primary yomwe inu ndi ine mkatikati mwa programu yathuyi titi tikalowemo mklasi ya m'munsi kwambiri ndi kumvera nawo phunziro lomwe aphunzitsa ngozo ati aphunzitse kwa ana athu lero lino. Koma tisanatero ndikulonjereni ndi malonje amtendere ndi kukutsimikizirani za chitetezo cha Allah subhanahu wa ta'ala pa inu kuti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndipo kuposerapo ndi mutamande popereka ulemerero wonse ndi chiyamiko chonse kwa iye Allah subhanahu wa ta'ala, mbuye ndi mulengi wa zolengedwa zonse. Madalitso ndi mtendere zipite kwa olemekezeka ndi wokondeka mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake olungama ndi kwa fuko lonse la Asilamu pa dziko lonse. Ndikulandireninso mpulogalamu yathu ino ya kuganiza mwangwiro momwe timawunikirana za ubwino wodekha m'maganizo pokhala ndi chikhulupiriro mwa mbuye wathu Allah subhanahu wa ta'ala ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse. Chokondweretsa ndi chakuti mu zolengedwa zonse za mbuye wathu, munthu ndi yemwe analengedwa mu chilengedwe chokongola kwambiri komanso maulemerero. Qur'ani yolemekezeka ikuyikirapo umboni mu ndime yake ina motere: laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, ndithudi munthu tidamulenga mukalengedwe kabwino kwambiri. Qur'an 95 ndime ya 4. Inde munthu adalengedwadi mukalengedwe kokongola zedi, koma izi sizikanaphula kanthu akanakhala kuti ndi wochepekedwa nzeru zakaganizidwe, chifukwa bwenzi ali ngati chinyama mu zochitika zake za m'moyo mwake. Sakanakhalanso ndi ziweto, mwinanso bwenzi naye ali chiweto cha zinyama zina zomwe zikanakhala zoganiza mwanzeru kuposa iye. Choncho kupambana kwa munthu sikunagone pakulengedwa mokongola pokha, koma kwagona pakuganiza kwake mwanzeru zotakusiyanitsa pakati pa chabwino ndi choyipa, kuta kulumikizana ndi anthu anzake pogawana nzeru ndi kuthandizana nawo mu njira zosiyanasiyana, kuyang'anira banja lake ndi kukonza zatsogolo lake. Poserapo anapatsidwanso nzeru zodziwa ndi kuzindikira kuti iye ndi cholengedwa ndipo ali ndi mbuye yemwe ndi mulengi woyenera kuti azimumvera ndi kumupembedza. Inde izi zili chomwecho chifukwa munthu ndi cholengedwa chokhacho chomwe namalenga anachita kuwuzira mpweya wake kuti mzimu wa moyo ulowe m'thupi la munthuyo, kotero kuganiza kwake ndiko kuya kwambiri kuposa zolengedwa zina zonse, ndipo ali ndi ulemerero woposa wochokera kwa mbuye wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akuyankhula motere m'buku lake lolemekezeka la Qur'an: fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, ndipo ndikampatsa maonekedwe ndi kuwuzira m'thupi lake mzimu wochokera mwa ine, gwetsani nkhope zanu pansi pomulemekeza chifukwa cha ulemerero womwe ndampatsa. Qur'an 38 ndime ya 72. Utu unali ulemerero waukulu kwa munthu, popeza amene amawalamula kuti apereke ulemu oterewu anali angelo omwe amakhala chifupi ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Inde munthu analengedwadi mokongola ndi odalitsika pokhala ndi nzeru zachibadwidwe zomwe mulengi anampatsa kuti athe kuganiza mwakuya ndi mwangwiro podzithandiza iye mwini, ndiponso kutha kutumikira mbuye wake moonadi ndi mwachikhulupiriro. Takhala tikunena mobwerezabwereza kuti munthu aliyense anamulenga ndi cholinga choti akwaniritse pa dziko lino. Ichi nchifukwa chake kuti ngakhale aliyense mwa ife ndi munthu, koma maonekedwe athu monga nkhope ndi zosiyana, mamvekedwe a mawu ndi osiyana, chiyankhulo kumene ndi chosiyana, misinkhu yosiyana. Inde mumatha kusiyana m'maonekedwe akhungu chikhalirecho ndi inu abanja limodzi. Izi ndi chimodzimodzinso nzeru zathu ndi kaganizidwe zimakhala zosiyana pakati pathu. Izitu ndi zisonyezo za namalenga Allah subhanahu wa ta'ala zoonesa ukulu wake ndi ulemerero wake, ndipo mmenemo muli zizindikiro zodabwitsa kwa zolengedwa zake. Qur'ani yolemekezeka ikutiyankhulanso motere: wa min ayatihi khalqu samawati wal ardh wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Ndipo zina mwa zizindikiro zake za mbuye wanu ndiko kulenga kwa mitambo ndi dziko lapansi, ndi kusiyanitsa kwa malilime anu muziyankhulo ndi mtundu wa maonekedwe anu. Ndithu muzimenezo muli zizindikiro zazikulu kwa omwe ali wodziwa. Qur'an 30 ndime ya 22. Inde ena mwa ife mu chilengedwe chathu ndife amuna,
pomwe ena ndi akazi. Ndife amafuko osiyanasiyana komanso amitundu yosiyanasiyana. Kodi chinsinsi chake ndi chotani nanga cholinga chake ndi chotani? Buku lolemekezeka la Qur'an silikubisa mawu. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. O inu anthu, ndithu tinakulengani inu kuchokera kwa mwamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi, ndipo tinadzakukhazikani m'mafuko ndi mitundu yosiyanasiyana ndi cholinga choti muzidziwana. Ndithu omwe ali abwino ndi olemekezeka mwa inu kwa Allah ndi okhawo omwe amamuopa Iye namalinga. Ndithu Allah ndiye mwali wodziwa zonse komanso ndi mfotokozi wa zonse. Quran 49 ndime ya 13. Izi ndi zimenenso mtumiki womaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafotokoza motsindika motere: la fadhila li arabiyya ala ajami wala li abyad ala aswad wala li aswad ala abyad illa bittaqwa. Palibe kupambana kulikonse kamba kokhala Mwarabu poyerekeza ndi munthu yemwe ndi wa mtundu wina wosakhala Mwarabu. Palibenso kupambana kulikonse kamba koyera khungu poyerekeza ndi munthu wa khungu lakuda, kapena kamba kokhala ndi khungu lakuda poyerekeza ndi munthu yemwe ali woyera khungu, kupatula yekhayo yemwe ndi wopa Mulungu mu zochita zake. Hadithi yomwe analandira Ahmad ndi ena. Apa ndipo pomwe pagona nkhani yathu mukuunikirana kwathu pa zakuganiza mwangwiro mukusanthula kwathu kwa lero. Kumbukirani kuti anthufe tili maonekedwe osiyana pakati pa wina ndi nzake, koma izi sizikutanthauza kuti mmodzi mwa iwo ndi wopambana koposa. Titha kusiyana chiyankhulo, maonekedwe akhungu, mtundu, maphunziro, mapezedwe achuma ndi zina zotero. Zonsezi sizingachititse kuti wina ndiye wofunikira kwambiri kapena kuti ndiye wozindikira kwambiri kuposa ena. Pachifukwa ichi tiye tikhale anthu odzichepetsa povomereza momwe ife tilili ndi kulemekeza momwenso anzathu ena alili. Aliyense anadza pa dziko lino mwachifuniro cha namalenga Mbuye wathu, ndipo aliyenseyo ali naye cholinga choti akwaniritse mmoyo wake, ndipo kuti izi zitheke ayenera kukhala wamaonekedwe ali nawo wa mtundu umene aliwo ndi wochokera ku dera lomwe amachokeralo. Tikhalenso olemekeza maganizo a wina ndi nzake posatengera udindo wa munthu, mkazi kapena mwamuna, mwana kapena wamkulu. Dziwani kuti tsiku lililonse munthu aliyense amaphunzirapo chinthu china chatsopano, ndipo zimapitirira kutero mpaka ya moyo wake wonse. Pena timaganiza molakwika kuti munthu akakhala wosauka kapena wa udindo wapansi kwambiri ndiye kuti sangakhale wanzeru zoti ife nkutilangiza ndi kuphunzirapo kanthu. Khalidwe lodelera kamba kuti winayo kupeza kwake pachuma ndikochepekedwa, choncho nkukhala naye ndi maganizo opotoka kuti palibe chanzeru chomwe angatiuza amene uja ndi kulakwitsa kwakukulu. Takhala tikuziona m'mikumano yosiyanasiyana monga pa zokambirana zokonzekera mwambo wa ukwati ndi zina, yemwe ali wochepekedwa mukapezedwe ka ndalama pa zokambiranazo kwenikweni sapatsidwa mpata woti naye apereke maganizo ake. Monse wayambira kukweza mkono, ayi ndithu pa mpando wa zokambirana mkono umenewo samauwona konse ayi. Akakhala abale ena achipongwe amakutulutsa kumene pa zokambiranazo, amvekere tapitani panja muzikayang'anira galimoto ana ogulugushawa angayambe kumakanda. Mtima wodelera ndi wanyozo, kuganiza kolakwika ndi kopanda chiyembekezo mwa wina ndi nzake kamba kosiyana maonekedwe akhungu, kapezedwe kachuma, chiyankhulo, mtundu, chipembedzo ngakhalenso chipani cha ndale kumene. Timaziona m'mikumano ya ogwira ntchito pa kampani, messenjala mmene wayambira kukweza mkono, ayi ndithu osampatsa mwayi woyankhula, ena akumutosatosa pambalipa, ali kufuna kunena chiyani iwe. Tiye tikhale oganiza mwangwiro pokhala ndi chikhulupiriro komanso chiyembekezo kuti ngakhale tingasiyane udindo, msinkhu, chiyankhulo ndi zina zotero, aliyense mwa ife atha kuphunzira kuchokera ku nzeru za wina ndi kupindula pomvera maganizo omwe wina mwa ife angapereke ndi kulangizana moyenera. Chingakudziwitseni ndi chiyani kuti yemwe mukuti ndi osaukayo, wa udindo wapansiyo, yemwe mukuti ndi mwanayo, ndi amene angakupatseni yankho lolondola pa funso lomwe mukuvutikana nalo ndi kupereka maganizo oyenera pa vuto lomwe muli nalo.
kuganiza modeka kosaonerana m'botolo wina ndi mnzake ndikomwe kungakuchititseni kuganiza mwangwiro ndi kulemekeza maganizo anzathu ndi kuwagwiritsa ntchito ngati kuli kofunikira kutero. Chuma chili apo, udindo uli apo, kuphunzira kwambiri kuli apo. Kumbukirani kuti choyambirira ife ndife anthu, ndipo kuti aliyense ali ndi mphatso yake yachibadwidwe. Yemwe anapatsidwa mphatso imeneyo palibe yemwe angamulande, ndipo yemwe sanapatsidwe mphatso yoteroyo palibe omwe angamukakamize kuti akhale nayo. Choncho tikhale wodekha m'maganizo mwathu, odzichepetsa ndi oganizirana zabwino nthawi zonse. Akakhala mwana ndiye amazunzika pakati pa anthu akuluakulu. Kumaganiza kuti mwana alibe nzeru, sanakhwime m'maganizo, kotero sangapereke yankho lolondola kapena malangizo othandiza. Nanji mwanayo akayankha mosemphana ndi yankho lomwe munthu wamkulu msinkhu ali nalo. Samaperekanso mpata kuti mwanayo afotokoze ndi chifukwa ninji akuyankha mosemphana ndi yankho lomwe wachikulireyo ali nalo pafunso lomwelo. Tisathamangire kutsutsa ndi kunyoza ponena kuti winayo alibe nzeru mpaka titamumvetsetsa, chomwe chikuchititsa kuti mayankho athu akhale osiyana pa nkhani imodzimodzi yomweyo. Wanzeru zakuya ndi wodziwa zonse ndi Mulengi Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Choncho tisadzike kuti ine ndiye wozindikira kwambiri kuposa onse, kotero yankho langa ndi maganizo anga ndi okhawo omwe ali wokhoza ndi olondola. Ayi, mudzachita manyazi mwana weniweniyo atakukhazikani pansi muli ziyoli. Paja mmene timayamba msanthu wathu lero nkuti belu likulira kuti ophunzira pa sukulu ina ya primary akalowe mkalasi kukayamba maphunziro awo. Tinalonjezana kuti nafe tikalowa mkalasimo ndi kuphunzira nawo. Ndipo talowa muno ndi mklasi ya mmunsi kwambiri pa sukulu ina ya primary. Aphunzitsi omwe ndi angozo alowa kale mkalasi muno ndi phunziro lawo lalero la masamu ophatikiza kwa ana ophunzira a standard 3. Mwa ukadaulo wawo, aphunzitsi angozo anayamba phunziroli pofunsa mmodzi mwa ana wophunzirawa ndi funso lokhudzana ndi masamu ophatikiza. Mwana wophunzira ameneyo dzina lake Tinyade. Atatchula dzina lake, Tinyade anayimirira ali wokonzeka kuyankha funso la aphunzitsi ake angozo. Aphunzitsi anamufunsa Tinyade amvekere, nditakupatsa nthochi ziwiri, kenako ndikudzakupatsanso nthochi zina ziwiri, kodi ungakhale ndi nthochi zingati zonse pamodzi? Mwachangu ndi mosakayika, Tinyade anayankha nati, mukandipatsa nthochi ziwiri ndikudzandipatsanso nthochi zina ziwiri, ndiye kuti ndidzakhala ndi nthochi zisanu, 5. Aphunzitsi angozo anamva ngati Tinyade wangolakwitsa kuyankhula. Anamufunsa kuti yankho lakolo wati chiyani? Tinyade anati yankho lake ndi 5. Angozo anabwerezanso funso lija kwa ophunzirayo kuti ndati nditakupatsa nthochi ziwiri ndikudzakupatsanso nthochi zina ziwiri, zonse pamodzi udzakhala ndi nthochi zingati? Tinyade mosakayikanso anati, ndiye kuti ndidzakhala ndi nthochi zisanu, 5. Klasi yonse inaseka, koma Tinyade sanatekeseke ayi. Malinga ndi ukadaulo wawo ophunzitsa, aphunzitsi angozo anaganiza zosintha chitsanzo cha nthochi, nati kwa Tinyade, undimvetse bwino. Nditati ndakupatsa mango awiri, ndikudzakupatsanso mango ena awiri, kodi onse pamodzi udzakhala ndi mango angati? Mosakayikanso, Tinyade anayankha kuti adzakhala ndi mango anayi, 4. Aphunzitsi anadabwa kuona kuti tsopano Tinyade wadza ndi yankho lomwe iwo amayembekezera popanda wina womunong'oneza. Anabwerezanso funso lomwelo ndi chitsanzo cha mango chija. Tinyade anayankha chimodzimodzi kuti adzakhala ndi mango anayi, 4. Pofuna kutsimikiza kuti wophunzirayo tsopano wamvetsetsa, aphunzitsi angozo anati tsopano tibwerere ku chitsanzo cha nthochi chomwe chija. Ndikakupatsa nthochi ziwiri, kenako nkudzakupatsanso nthochi zina ziwiri, kodi udzakhala ndi nthochi zingati zonse pamodzi? Mwachangu ndi mosakayika, Tinyade anati zonse pamodzi ndidzakhala ndi nthochi zisanu, 5. Angozo, kachikwapu kali m'manja, anadabwitsika ndi mmene Tinyade anayankhira malinga ndi zitsanzo zomwe amapereka mu funso lawo. Amafuna atamponyera kachikwapu, koma anabweza mkono. Aphunzitsi angozo anamufunsa Tinyade modekha ndi mwachikondi kuti ndi chifukwa chiyani akatchula chitsanzo cha mango yankho lake likukhala 4, pomwe akampatsa chitsanzo cha nthochi yankho lake likumakhala 5.
ophunzira Tinyade anawerama ndi kutenga chikwama chake natulutsamo nthochi imodzi nati, mmawa wa lero pamene ndimabwera ku sukulu mayi yanga anandipatsa nthochi imodzi iyi kuti ndidye nthawi yopuma. Choncho inu aphunzitsi mukandipatsa nthochi ziwiri mkudzandipatsanso zina ziwiri, ndiye kuti zonse pamodzi ndidzakhala ndi nthochi zisanu 5. Aphunzitsi angozo anaziyolika pansi. Inde iwo ndi aphunzitsi, zomwe zikutanthauza kuti ali ndi maphunziro okwanira kuposa ophunzira ake mkalasimo, koma malinga ndi mmene anafunsira funso lawo, mwana wophunzirayo Tinyade ndi yemwe anali ndi yankho lokhoza ndipo amadziwa zomwe aphunzitsi ake samazidziwa. Tinyade amadziwa kuti iye ali ndi nthochi ina kale mchikwama mwake, choncho kumufunsa kuti zonse pamodzi adzakhala ndi nthochi zingati, iye sakanachitira mwina koma kuphatikizapo nthochi imodzi yomwe anali nayo kale. Tiyembekezere kukumana ndi zoterezi muzochitika zambiri pomwe tikulumikizana ndi anzathu ndi anthu ena osiyanasiyana m'moyo mwathu. Choncho ndikuyenera kukhala ndi maganizo achiyembekezo chabwino pakati pa wina ndi nzake ndi kumvetsetsana musanayambe kuchita makani kapena kutsutsana naye. Inde nkutheka kuti makolo athu analibe ukadaulo okwanira pa nkhani za malimidwe, koma ndi omwe asunga nthaka imene tikulimayi, ndipo ife ndi omwe tayiwononga pothiramo michere yomwe yachititsa nthaka kuguga. Pano kuti tibwerere kumanyowa pogwiritsa ntchito zachilengedwe zikutivuta. Inde nkutheka kuti makolo athu anali wosaphunzira mokwanira pa nkhani za chipembedzo, koma ndi omwe asunga chipembedzo ndipo ife ndi omwe tikusakaza pochulutsa kusamvana ndi kusowekera umodzi mu zochita zathu. Zingatitengere kuganiza mwangwiro, kuphunzira zambiri za momwe makolo athu amachitira zinthu zawo posamala zachilengedwe, kusunga chikhalidwe ndi kulimbikitsa chipembedzo. Choncho kukhala ndi mtima wodzimva ndi kusalabadira maganizo amakolo, nkumaganiza kuti nzeru zawo ndi zachikale ndiponso zotsalira, ndithu tsiku lina tidzalirira ku utsi. Ganizani mwanzeru ndi kukhala munthu wodekha ndi womvetsetsa pomwe achikulire akupereka maganizo awo ndi kukulangizani. Kumeneko ndiko kuganiza mwangwiro. Achikulire nawo adekhe ndi kumvetsera mwachidwi uyo amati ndi wachichepere kwa iwo akamapereka maganizo ndi malangizo ake. Zija zoti mchiwuno mwa mwana simufa nkhuku zili ndi tanthauzo lake kuchichewako, koma zingatitengere kuganiza mwangwiro, kulemekeza maganizo achinyamata malinga ndi kusintha kwa zinthu ndi mmene dziko likuyendera. Analiti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wachichepere kwambiri msinkhu, pomwe analesetsa mkangano omwe ukanabutsa nkhondo yayikulu pakati pa anthu a mitundu ikuluikulu ya Akuraish, pomwe nyumba yolemekezeka ya Kaaba amayimanganso kachiwiri mu mzinda wa Makka. Kunali kuganiza mwangwiro komwe kunachititsa agona kale pa chipembedzo ndi ulamuliro kumvera chiganizo ndi chigamulo cha yemwe anali wachichepere pakati pawo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa nthawi yonso nkuti utumiki asanalandire. Inde yankho lomwe inu likukumvekerani kuti ndi lolakwikalo, mutati mulilingalire ndi kulimvetsetsa, mudzapeza kuti linali yankho lokhoza ndi lolondola. Inutu musapupulume, dekhani ndipo ganizani mwangwiro. Choncho tisanyozane wina ndi nzake. Nkutheka kuti yemwe mukumudelera ndi kumunyozayo ndi yemwe akulondola, ndipo ndi yemwe angakupulumutseni mukamumvera maganizo ake posaona za msinkhu wake, mtundu wake kapena chipembedzo chake, osauka kapena wolemera. Kumbukirani paja pali mawu oti wamisala anaona nkhondo. Ndine Mustahabu Ayami, moti kwa lero tisiyane pomwepa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.